Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi tips and tricks isei diu ahin, Excel a na, a tips hal khat in sei diu ahin, formula langa hita chu ga lut da ta diu tin, tuni a hi tips and tricks hal khat ga sei u tin. Hichi chu iti kijah ham ti isei diu ahi. Aban teng le hichi isei masang uvin thil hal khat ga sei leng, phat masa a comment nan doh na ho chu hin reply bol, reply hin bol phot ning katin. Hichi va chu ipi kisei ham ti le khat chun, hichi next episode na Tally nan sei thei ding ham nati uvin. Tally chu nikhat na abona khatvei sem a kisem hen lang le, naboi diu ahin, ajeh chu Tally jong hi office a kijang tho ahin, ahinla software neocha hilou ahi na. Lentah ahin, a formula jat chom chom um ahi jeh a chu tuni kisei hen lang le, nikhat na sei jou ding kigol le kisei jou lou ding ahi jeh a chu. Hichi jong chu a class hung um nan tin aban cha in sei diu ahin, a rules hal khat ga sei leng. Hichi Kuki Channel a hi software isei sa ho, Illustrator ho chu ahi ahile chun isei jou tabang ahi tan. Hichi Illustrator a nahet them lou a um a nahin kidoh ahile chun next episode na hung kibol thei ahi. Ahinla Tally ho chu hung kibol nailou ahi jeh chun hichi software ho in chai teng le abana ihung diu ahin. Itiham khat na tua hi Tally seh seh ahipon MS Office, MS Word na jong nin seipeh o hichi chu nati uvin, akhen khat chun hichi nin seipeh o nati kit uvin. Hicho chu in bol diu ahi na, ahinla hicho chu nana ngah ta diu angaiyin, ahinla Photoshop ma ahilou le Illustrator a ina bol chaisa ho, nahet them lou nan kidoh ho vang chu next episode na hung kibol pei pei ding ahi ti chu ga sei thei u hin tin, aban le memento sem dan ho nan dong uvin chong chu next episode na in bol diu ahin, khat comment khat kit chu ahi ahile, kei a hichi tobanga file a um poi, home a kipan in hichi ho a um e nati uva ahile chun, avetsahna dinga hita hi MS Office hi a version jat chom chom a um in, 2017 a hung a um in, ahilou ahile 2007 a hung a um in, 2003 a hung a um in, version jat chom chom 2010, 2013 tia hi a um tou pi in na. Hichu chu a option a jat chom chom a um in, ahelou ho dinga chu boi thei set ahi nai. Ahinla nanga chu file a um lou ahile hichi tobanga hi a sign khat um ding ahi. Hichi chu a sign a um ahile hichipa chu ana click le chun hichi tobanga hi option hung ding ahin, anoi langa chu ana ve le chun phat masa a chu developer option in asei uvin na, chong chu namu lou ding ahi. File namu lou ahile chong chu namu lou ding ahin, ahinla namu theina dinga chu hichi tobang sign namu le hichi chu click bol in lang anoi langa chu Excel option um in tin. Hichi chu na click teng le, hichi na le hita hi um ding ahin, hichi chu na click teng le hichi tobanga hi option hung kigol lha ding ahin, ahung kigol lha teng le aban le Excel option chu na meh ding. Excel option chu na meh jou teng le hita hi popular kijit khat um in tin, hichi chu na meh ahile chun hita hi option hung kit ding. Option ahung teng le hichi vai show developer option na, developer tab in the ribbon kiti in, hichi lai chu nana meh ding ahi. Hichi lai chu na meh jou teng le anoi langa chu okay um in tin, hichi chu na meh ding ahi. Hichi chu nanga le kei a akikhetna khat, kei a chu file kijit ahin, ahinla nanga chu hichi va hi, hita hi a sign um jeng ahi. MS Office, Word, Excel, ikhat chu um jeng ahin, a sign um ahin, aban kit teng le hita option pa chu nanga chu hita hi popular a kiche ding ahin, ahinla kei a pa chu ahi ahile chun hita hi kiche a hichi lai option i meh ahile, hichi va hi customized ribbon a kiche ahi. Nanga vang chu achung langa popular tia chu kilut ahi ti chu nana het them dinga kan sei masat hin tin. Tuni a tips and tricks i seina ding uva hi thum i sei diu ahi. Hichi chu iti kijah ham, ipi tips le tricks ham i sei diu i ti uva ahile, thum in sei diu ahin, hoitah a na ve uvin lang video a i sao lou cha in bol diu ahi na. Amasapen a chu hichi lai cell hi na select tai tiu te. Hichi lai a hi 5 ka type ma enter ka meh ahile ve le chun, anoi langa che suh suh jeng chu na le. Anoi langa che suhsuh jeng, kameh a chan a chu anoi langa che che jeng chu. Ahivanga ken, hitia hi kameh a, hiche lai a hi 5 kameh jou teng le, hitia khu ajet langa hung ding. Hitia hi ajet langa kikhin phei phei ding kadei ahile, arrow up and down ho jong kajah thei chu na. Ahivanga hiche chu meh khel khel lou a enter kameh phat le, jet langa che ding, iti um ding ham ti ahile, injou a isei ma bang uvin nanga chu file umlou ding ahin na. File um kit lou ding ahin, file aumlou ahile, hiche lai pa hi na meh kit ding ahi. Hiche lai pa na meh teng le, option khat hung vet ta, option hiche lai a hi, hitia hi option hung ding ahi. Hitia hi option ahung teng le, Excel option a chu na che teng le, hiche lai a, hiche Excel option a chu na che ding, chule anoi a chu na Excel option um chu. Excel option a chu na che jou teng le, hitia hi hung kigol lha ding ahin, ahinla tua hi popular a na che talou ding, hiche lai advance a na che ding. Advance a na che teng le, hitia hi, after pressing enter, move selection tina chu. Move selection pen chu down na dei ham, right na dei ham, up na dei ham, left na dei ham, na dei pen pen a chu na kiselect ding ahi. Ahinla kei a hi hiche lai file a kache ding, aban le option a kache ding, aban teng le hiche va hi advance. Na, advance ahi teng le hiche lai a hi um ahitai. Hiche option hi na dei ahile right na koi ding. Okay meh in lang. Tua hi, na dei dei data meh in lang, aban le enter meh le chun na jet langa che che jeng ding ahitai. Hiche va hi number seh seh ahipoi. Min ho na jet tai tiu te. Min na jet na enter na meh a jong le hiche ajet langa che che jeng ding ahitai. Enter na meh a chan a chu na jet langa kikhin ding ahitai. Ajeh chu hiche dinga chu i set na ahi. Itiham khat na na vei langa kichon ding na dei ahile chun, hiche lai file a chu na che kit ding, option a na che ding, aban le advance a na che ding, hiche left a na koi ding ahi. Left a na koi jou teng le, okay meh in lang, tua hi enter meh le chun na vei langa che che jeng ta chu. Arrow meh khel khel ngai lou a, na meh chan a chu na vei langa che ding ahi. Ahinla, basic a tile, default a aum dan a vang chu hiche hi down a kikoi ji ahi, ti chu na het diu ahi na. Hiche chu na het them tauvam? Het them u le tua hi next trick and tips a che kit u hitin. Hiche a next pa hi ipi sei diu ham iti ahile, thil data entry na bol teng le, nangin na deina kah sung bouseh a. Tua hi hiche lai hi meh in lang enter meh le chun che che suhsuh jeng chu, che suhsuh jeng, che kikhin khin jeng ta chu na le. Hiche chu na deilou chu ahivang nangin hiche lai kol kah sung seh seh a hi um ding na dei ahile chun hiche jong chu khoh lou ahi. Hitia hi select bol in lang, hiche lai 5 meh in lang, enter meh in lang, hitia hin meh le chun ve tang. Ka meh ahile, hiche lai a kichai phat na chu, a line khat pa kichai phat na na, hiche lai pa kichai phat na chu, ipi ti ham tile, achung langa, hiche lai sung mama hung le hung kit chu, hiche lang hoi a toh kha talou. Ka select na sunga chu hung nung hung kit na hitia ho. Na le, hitia ho, aban ban cha a kiselect a, hitia ho. Ka type type jeng chu ahivanga, ka type vanga ho, apolanga, apolang mong mong pot talou chu tua hi. Na le, ka select na sung sese a ho kijet na, apolang mong mong a chu che talou chu. Na het them uvam, itobanga type jong leng, ka select louna chu ki fill up lou ding ta chu. Ka select na kah bou chu ki fill up. I select na sung kah bou a chu i che lhai chu. Na le, ahile, tua hi, hiche chu anina ahin, tua hi athumna khat sei kit leu hen, tips athumna ga sei kit u hitin. Hiche chu ipi ham iti ahile, adan chu, tua chu hitia i select uva ahile, aban ban a che chu, na le hitia aban ban a che chu. Ahivanga hiche lai a hi thil khat na jet na, hiche lai fill up na bol nom a, hiche lai thil khat ana kijet kit ta, hiche lai joh fill up na bol nom a. Row khat na chop kan, column khat na chop kan nom ahile, iti na bol ding ham? Cell khat chop kan na, hiche lai pa na fill up jou teng le, hiche lai hung ki fill up ding na dei ahile. Example a, hiche lai a, tua hi athumna pa chu i sei diu hi na, athumna pa chu ve tang chi example a ken hiche lai ka type in. Min akiti teng le hiche lai a hi, amin chu na jet ngai chu la na le. Min na jet ngai a, hiche lai age akiti ahile, hiche lai a, akum chu ijat ham, hiche lai na fill up ngai chu. Aban le hiche lai gender, hiche lai a gender chu i fill up u ngai. Aban le apa min ti teng le, hiche lai kichai teng le, hiche lai a i hung diu chu na. Hiche lai a akichai teng le, hiche lai a direct a hung ding. Nangin hitia hi a cell select khel khel lou a, hiche lai a hi nan fill up suh suh a, aban teng le enter na meh ahile, chulai a direct a hung jeng ding nati ahile, hiche chu iti set ding ham ti in sei diu ahitai na. Injo a chu hitia i select uva, i select na kol kah uva kibel le le chu. Ahivanga tua hi, hiche lai le, hiche lai hung suh ding, aban le hiche an chop kan ding, hiche lai a hung ding i dei ta. Hiche chu iti bol ding ham tile, abai abai hi, hoitah in ana ve uvin. Tua na het theina ding uvin hiche pa hi border ga pe u hitin, aban teng le, a fonts ga khel u te hiche amin hoi na. Fonts ga sulen jep u hitin. Hitia i sulen tauve tiu te. Chong hi a fonts ga khel u hitin. Chong a fonts ga khel u hitin. Hiche pa fill up na ding jong box i koi talou piu la. Hitin bol in lang, koi in khoh poi. Aban le hiche a ket hi in, halkhat kai sao jep u hitin. Nale. Hitia in abol tai tiu te. Hitia in an fill up ma, aban le chulai na hung di chu na. Hiche lai nan fill up kit ding, aban le chi jou le chi hung kit ding na dei ta chu. Hiche chu iti bol ding ham iti ahile, abai abai ahi, lungkham hih uvin. Hiche lai ni select bol phot in lang, na control pa chu, na keyboard na control pa chu na meh den ding ahi. Meh den in lang, na vei langa chu control pa chu meh den in lang, aban ban cha na select ding ahi. Hitia in na select ding, hiche lai kichai teng le, hoilai a hung ding na dei ham. Hiche lai a, aban le, hiche lai a, aban kit le, hiche lai, hiche lai, hiche lai, hiche lai. Na, hiche ho sese hi, hitia hi hung dinga i dei tau chu, hiche ho sese bou ki fill up dinga i dei u ta chu. Nale, aban le, achaina pen a chu, na kipatna ding pen chu, na click ding ahi. Na click jou teng le, tua hi vele chun hiche hi vel khat i click nau chu, F5, chu nale F5 cell chu ki select chu. Ngai ti a chu chulai ho F5 kijih chu. Ahivanga tua hi, hiche lai a hung kit in lang, avetsahna dinga na. Hiche lai ka click kha ta chu. Ka click kha a, hiche lai a enter ding kan ti teng le. Hiche lai F5 ka meh jong le, tua hiche lai ho chu ki select talou chu. Tua hiche lai meh ing katin, thil khat type ing kati enter meh leng na. Hiche lai a hi, sorry. Hiche lai a thil khat ka meh tai tiu te, aban le enter ka meh, hiche lai enter ka meh, enter ka meh, enter ka meh le. Veta chi suh ta ho la, anoi langa lhei doh ta chu. Nale, hitia chu um ding i dei lou chu eihon na. Hiche lai a hung kichai teng le, hiche lai a hung lut ding i dei u ahi. Hiche na dinga chu iti bol ding ham ti ahile, injo a i sei ma bang uva chu. Hiche lai na select jou teng le control meh den in lang, aban ban cha in select in lang. Hitia hi, aban ban cha in select diu. Aban teng le achaina chulai nan meh ding ahi. Na meh jou teng le chulai F5 pa ho na, hiche pa na meh ding. Chi rename na kibol ding ahi. Nangin na dei dan dan a min na pe thei hin, tua hi min ga tiu tin, aban le enter ga meh le chun. Chulai meh le chun chi hu min um ta chu nale. Min a um ta ahile chun tua hi vetang a, mun dang select jong le chun, tua hi chulai select jong le chun khoh talou. Ahivanga chu hiche lai a hung in lang, min ga select le chun. Hiche ho sese chu ana ki select sa um jeng chu. Nale, tua hi amin ga tiu te, Lalboi. Nale, enter meh in lang. Enter chu na jet lang pa na meh ji ding ahi. Na jet lang pa ti chu enter ni um chun la, na keyboard na chu ni um vet ta. Chi chu na jet lang pa chu meh le chun direct a hung lhai suh ding ahi. Ahilou ahile, na vei lang pa na meh thei ahi, ahivanga double na meh ngai ta chu. Tua chu enter ni um a, na jet lang pa chu na meh ji ding ahi. Ahoi pen chu na jet lang a digit umna lang pa enter khat um vet ta na, hiche na keyboard na chu phaten ve le chun hiche chu, hiche enter pa chu na meh ding ahi. Akum 25 ga tiu tin, enter meh kit u hitin, gender male tiu tin, aban le enter na meh kit tai tiu tin, enter na meh jou teng le tua hi, apa min na Thangboi. Enter. Anu min. Aban le address. Enter. Na, enter na meh kit ding. Enter meh le chun vetang hilanga hung chom kit ta chu. Hung chom kit ta aban le Indian na. Indian tiu tin. Aban kit le hobbies game ga mo tiu tin. Aban teng le language Kuki na, Kuki. Enter na meh tai ti te. Enter na meh a le abul a hung kipan kit ta chu. Hita chu um ahin, hita chu fill up kibol ahin na. Hiche hi na hetthem ding khat chu data tampi na nei ta chu, na nei a hiche lai, hiche lai fill up ding na ti teng le, hiche lai a amin dungjui a chu na set ding ahi. Akhuti lou ahile, amin na select lou ahile, tua hi ve le chun, hiche lai hi ga select kit u hitin, 5 meh u hitin, enter meh in lang, 5 meh in lang, enter meh in lang, hitia che le chun, ve tang an dalha kit ta chu. Na le, apolanga hung lhaidoh kit ta chu. Ahivanga hiche lai chen lang, min chu select bol in lang, hiche lai a hi type le chun na, hiche lai a hi min chu select bol in lang type le chun. Adang a che ta hi ve, ta ve tang che hu. 8, enter, 8, enter, 8, enter, na le, che hu. Na mu a? Hiche lai ho sung bou a hi lhei lele jeng ta chu. Ajeh chu, eihon Excel chu i hilchen u ta chu, hiche lai, hiche lai ka dei in, hitia hi ki fill up dinga ka dei e, tia i seipeh u ta chu. Na le, avetsahnan, hiche tobang khat hi um tai tiu te, hiche tobang hi, hiche copy ga bol u hitin lai a hi, paste na bol tai tiu te. Hiche paste na bol teng le, tua hi, hiche lai, hiche lai, hiche lai ki fill up ding. Ulta pulta a fill up dinga na dei ta chu. Hiche lai na click nga, control na meh ta. Anoi pa na meh kit na, aban a lai pa na meh a, hiche lai a, alai pa na hung kit na, achunga na che a, anoi a na che. Na, hilang hi dalha jeng ta, kisei sao behseh inte. Hita chun na select nga aban le, hiche lai a hung kipan kit ding na dei ahile. Hiche lai a kona hi nangin amin na set kit thei ahi. Hichea hi min ni tiu te, min ni tiu tin, meh le chun, you must enter a valid, okay, okay, okay. Hiche lai a hi min tiu tin, ajeh chu space kipe thei lou hiche lai a na. Min aban le 2 koi u hitin, 2 koi lou ding. Ajeh chu hiche 2 na koi ahile, hiche lai ho hi 2 um jeh a chu, hung boi ding chu. Hijeh a chu min tiu tin, M khat ga hap be u te na, M khat hap be leu hen tua imacha boi talou chu. Aban teng le hiche lai ga click le chun, hiche lai a hi i set masat pau chu, hiche pa hi ahin, tua hi i set pau chu, hiche pa hi ta chu na le. Ahivanga chu, hiche lai a hi ve le chun, amin i jih tau chu. Lalboi tiu tin, enter meh ta. Hoiche i select masat u ham, hiche pa i select masat u chu la na, a gender pa chu. A gender pa i select masat jeh uva chu, anoi pa ahung chom kit ding chu. Ahung chom kit teng le enter meh le chun alai pa ache kit ta. Na le, hita chu na select masat sat dungjui a chu, phat masa a video chu na vet na le micro a chu i record dungjui uva hung ahi a. Hiche jong hi Excel chu nangin, hiche lai a ki fill up ding, aban le hiche ki fill up ding, aban le hiche ki fill up ding, aban le hiche ki fill up ding, hita hi chom lele ding a, na select masat sat chu hung ki fill up masa ding ahi, ti chu i ga sei thei u hintin. Tuni tips and tricks halkhat i ga sei nau hiche chan chu hintin, itiham khat na, na hetthem lou a um ahile comment a nen kidoh kit thei u ahin, ahinla hiche Kuki channel a i sei ho, pha na sah uva, hoi na sah uva ahile, na loi na pai jong share ana bol in lang amahon jong phatchomna anei diu ahin na. Hinla subscribe na kibol nailou ahile, subscribe ana kibol in lang bell icon chu meh le chun, aphat chenga video thah ahung ki upload cheng le, na mu jing thei, na kijil jing thei ahi ti chu i ga sei thei kit u hintin, tuni i class u hiche chan chu hitante, ka kipah e.